Geutanyoe, nyoe geutanyoe panitia, Bang. Nyang dalam meutuléh inan, mungkin tapeugah meutuléh inan siribèe. Siribèe nyang meutuléh. Tapi ureueng nyang troh nyoe leubeh siribèe. Karena beutôi tapeugah lôn, lôn beutôi. Nyoe, nyoe, ada lôn jak moto-moto lôn sidroe. Na supir lôn sidroe. Anggota lôn na dua, di kapeue. Geujak pacéng. Nyoe contoh tu ureueng dari luwa, dari luwa daerah. Geujak pacéng. Gobnyan pih meunan. Sidroe anggota dewan tu, dan ureueng laén pih saja. Jadi nyoe nyang nyoe ka mandum payah na peduli. Jadi hitungan 3000 nyoe bunoe nyoe ka ngon lôn nyan. Maksud peugah meunan. Kadang tu na leubeh, leubeh bacut. Nyan di luwa target tanyoe. Sabab hana tatu'oh tu, kadang-kadang sidroe ureueng na nyang cuba limong droe. Adak geujak droe kawan nyang mantong nyan paling mudah. Nyan, Pak. Kemudian, nyoe mungkin teuk taci kalon-kalon teuma peukiban. Kemudian, dumnan ramé ureueng lagèe kheun Tibus bunoe nyang bahwa ureueng nyan kadang-kadang bak kuburan wali nyang teumpat. Kuburan Keuchik Sidroe hana teumpat, malah kuburan Keuchik Sidroe Hasan bin Muhammad pih hana teumpat. Tapi sigoe-goe geujak bunoe mungkin kira ka ziarah. Geujak ziarah tu, geujak ziarah bak kubu wali. Jadi, deungon na geutanyoe mungkin jeuet tapeumudah. Jeuet tapeumudah rakan-rakan geutanyoe dari luwa. Nyoe mungkin untuk geutanyoe cara tasambot jamé. Kemudian, saboh nyang payah tajaga, bèk sampai acara geutanyoe nyoe rayeuk lom. Rayeuk acara geutanyoe. Bèk sampai acara geutanyoe bunoe na ureueng nyang menginginkan untuk jipeukasoe. Nyoe pih na. Nyoe pih na. Jadi, nyoe payah taantisipasi. Maka jih, peurangkapeue teuk geutanyoe teutap saboh komando, teutap rujukan jih teutap bak ketua geutanyoe, nakeuh bak Bustamam, peue mantong ci bangun koordinasi lapangan. Pakiban model jih teuk ci teupeugah lapangan, mungkin cara ureueng dong leubeh dukri. Nyang penting meunoe, nyang penting tajaga bèk sampai na pihak-pihak nyang jeuet jipeugot keuonaran bak acara geutanyoe. Nyan ban. Karena seubahagian ureueng hana galak na acara nyoe beulangsong. Nyoe payah taantisipasi, payah tajaga. Jadi dua boh, nyang saboh tabri kenyamanan layanan kepada jamé-jamé dari wilayah-wilayah yang hadir. Yang kedua, taantisipasi bèk sampai na pihak-pihak keulhèe yang ingin membuat onar bak acara geutanyoe. Nyan ban. Nyoe mungkin lagèe nyan.